Oke, selamat pagi teman-teman Kicomania. Ketemu lagi dengan channel Agen Burung Tulungagung. Pada kesempatan pagi hari ini, saya mau review beberapa video dari teman kita tentang penyembuhan murai batu serak dengan menggunakan bahan alami atau empon-empon berupa jahe. Nah, sebelum saya lanjut untuk teman-teman membahasnya, teman-teman yang pengen gabung di grup Telegram, cek di deskripsi, ada linknya, tinggal klik langsung gabung. Dan untuk teman-teman yang pengen cari obat burung racikan, juga di deskripsi ada nomor WA-nya. Oke, langsung saja. Jadi dalam video saya sebelumnya tentang pengobatan murai batu serak, itu ada beberapa cara, tetapi di luar sana juga banyak-banyak cara untuk mengobatinya kayak gitu. Nah, salah satunya ini menggunakan empon-empon ya. Jadi ini adalah salah satu teman Kicomania yang mau berbagi, akhirnya saya buat konten ya. Yang pertama-tama ini teman-teman ya, disiapkan teman Kicomania tersebut menyiapkan jahe, ini kayaknya jahe merah ini teman-teman. Jahe merah, dan satunya lagi gambar suntik. Ini dalamnya ini berupa jahe, sari jahe ya. Kita lihat cara penggunaannya. Assalamualaikum, berbagi pengalaman obat buat nyembuhin murai batu setelah berbagai macam obat dicoba. Di sini saya kasih nama P5. P5 itu udah beberapa tahun yang lalu, berarti udah saya simpan kontaknya ya. Karena sekarang sampai P8. Kalau nggak tahu namanya pasti saya kasih PP kayak gitu. Cuman setiap tahun tambah P-nya. Oke, langsung saja. Yang pertama seperti ini. Ini jahe. Berbagi pengalaman obat buat menyembuhin murai batuk setelah berbagai macam obat dicoba. Jadi menurut pengalamannya sih coba ini itu tapi belum sembuh, dia coba jahe. Sebelumnya suara TTK-nya total nggak ada, cuman batuk-batuk. Terus hampir 1 bulan, setelah 3 hari pemberian alhamdulillah langsung ada hasilnya. Jadi konon katanya ini, nah ini video pertama ya ini. Video pertama bunyi. Nah, sebelumnya suara kretekannya total nggak ada, cuman batuk-batuk terus hampir 1 bulan. Setelah 3 hari pemberian alhamdulillah langsung hasilnya. Ini suara sebelumnya saya kurang tahu juga, tetapi di sini masih ada sedikit serat ya. Yang konon katanya sebelumnya itu nggak ada suaranya atau kritikannya nggak ada. Sekarang udah agak jernih tapi masih serak menurut saya. Oke, ini video pertama. Terus yang kedua, itu hari kelima masih ada serak sedikit, diembun dan dijemur pagi cuma 10 menit. Ya lumayan sih suaranya, masih ada serak tapi dia udah kelihatan kenceng ya. Walaupun belum terdengar lagunya, dia masih monoton suara murai batu aja, tapi menurut beliau udah ada kemajuan ya. Oke, langsung saja kita lihat yang itu tadi pagi, mudah-mudahan sembuh total. Mohon maaf yang sebesar-besarnya, bukan maksud menggurui, hanya ingin berbagi, mudah-mudahan ada manfaatnya. Salam dari Cianjur, Jawa Barat. Dari penggemarmu, Mas Arifin. Oh iya, dari Mas Arifin ya. Ini saya belum buka, nanti kita simpan nomornya. Oke, ini video terakhir. Oke.
Oke, ini video terakhir ya. Kita bandingkan dengan video pertama tadi. Video pertama kita ulang lagi. Ya, ini video terakhir. Ini menurut pengamatan saya memang ada perbaikan ya, semakin membaik ya. Yang pertama ini agak serak, walaupun kemajuannya tidak pesat. Memang ini ya teman-teman ya. Setelah saya amati video pertama ini dia udah gacor dan memang agak serak. Yang video terakhir ini setelah beberapa hari perawatan udah agak kenting ya, udah agak kenting. Jadi memang sifat obat herbal itu memang biasanya dia agak lama, tapi dia memang rata-rata itu obat herbal manjur juga teman-teman, kayak gitu. Jadi ada kelebihan kekurangannya. Jadi seperti halnya pupuk buatan alami atau kandang itu bagus hasilnya, tapi manjurnya agak lama. Jadi bekerjanya agak lama, hampir sama juga dengan obat-obatan. Kalau misalkan jahe, seperti empon-empon lain itu digunakan pengobatan, menurut saya sangat manjur karena saya percaya obat tradisional juga. Cuman ya memang agak lama penyembuhannya kayak gitu. Nanti teman-teman yang ada di luar pulau atau ada dimanapun bisa coba ya. Karena saya juga penghobi ramuan Jawa atau empon-empon ya. Jahe juga saya selalu sedia karena saya punya alergi ya. Kalau kedinginan itu bersin-bersin, saya kasih jahe, minum jahe hangat-hangat itu agak berkurang kayak gitu. Ini tadi ternyata dari teman Kicomania. Mohon maaf yang sebesar-besarnya, sopan sekali. Ya dimanfaatkan. Saya bukan bermaksud menggurui, hanya ingin berbagi, mudah-mudahan ada manfaatnya. Salam dari Cianjur, Jawa Barat, dari penggemarmu Mas Arifin. Oke, dari penggemarmu Mas Arifin. Oke, kita kasih nama Arifin Cianjur ya teman-teman. Ini oke, kita kasih nama P5 Arifin Cianjur. Mungkin teman-teman yang ada di Cianjur, ini nomor WA-nya, bisa main-main ke rumah Mas Arifin ya. Ini kayaknya orangnya mau berbagi, bagus sekali. Oke, kita simpan dulu. Ini nomor WA-nya, nanti teman-teman yang ada di sekitar Cianjur bisa main ke rumah Mas Arifin. Ini P5, kodenya kita udah berteman lama ya berarti. Mohon maaf yang sebesar-besarnya, bukan maksud menggurui, hanya ingin berbagi. Ini saya sendiri sangat senang sekali teman-teman kalau ada Kicomania seperti ini. Jadi di grup Telegram juga ada banyak sekali yang sudah berbagi, sharing pengalaman. Itu saya malah suka, dimana saya juga tambah pengalaman. Kalau saya sendiri untuk membuat racikan jahe pernah saya lakukan juga, kencur juga dulu pernah. Memang manjur teman, agak lama seperti itu. Tapi niat bagusnya ini harus diacungi jempol. Jadi dimana tidak hanya menyalahkan tetapi memberi masukan, intinya seperti itu teman-teman. Oke, saya balas, Waalaikumsalam, kita ada racikan Pak. Ini juga bagus, nggak apa-apa, banyak cara digunakan Pak. Terima kasih ya, sama-sama Mas. Nanti tak buat konten Pak. Boleh Mas, itu jahenya diparut terus diperas air jahenya, saya suntikan ke jangkrik supaya lebih gampang memberikannya. Jadi jahenya itu diparut terus diperas air jahenya terus disuntikan ke jangkrik supaya lebih gampang memberikannya. Oke, sip. Oke teman-teman, udah jelas ya cara penggunaannya. Jadi jahe diparut, diambil sarinya berupa air, terus disuntikan ke jangkrik biar mudah penggunaannya. Jadi kalau ditaruh di air minum, kadang-kadang agak pedas, murainya nggak terlalu suka ya. Kalau di jangkrik tetap dimakan. Dan inilah tadi video kiriman dari Mas Arifin.
sekali lagi saya sampaikan terima kasih sudah mau berbagi. Sekian dulu kontennya, nantikan video berikutnya. Untuk teman-teman yang memiliki tips perawatan lain, silahkan kirimkan ke saya, nanti saya buatkan konten. Salam kicau mania, indahnya berbagi.